Misan pu, king metung a baryu, ating metung a tindahan, at king second floor, atyu ya karin ing bale ning matua. E di pu itang matua, atin yang kayabe bale, kayabe neng magtinda, kayabe ne naman bale ining matua. Balu ya pu itang kareng bale neng kai keng lalam tindahan ya, kaybat keng second floor yang bale da. Makanyan pu ing sitwasyun. Ing matua, malapit nang alas 6, uling keng lam baryu, bayu alas 6, manyara nong tindahan. So, menik neng matua keng second floor, keng kwartu na, keng bale da. At keng lalam, manyamasan ya pa ing kayang kasambahay ampong kayabe magtinda. Ngana, "Ineng, Ineng!" Keng babu mu. "Itang kekatang titindang abias, semutanan mu na, ketang medyu mura." "Opu, apu. Semutanan ku na pu ing kekatamung abias." "O retang kekatang posporo, detang titinda tang posporong kasapuegu, bewasan mu no retang palito." Deta pala tinaman. "Bewasan ku na la pu, Ima." "Itang aslam, itang aslam a titinda tamu, dinen mu nang danum." "Opu, Ima. Dinen ku na pung danum ing aslam." "Detang kekatamung pangilu, dinen mu nang ditak a pabayat bagya." "Opu, Ima. Dinen ku na pung pabayat bagya retang kekatang pangilu." "O, masanting, e, yari mu na pala ing obra mu. O, mekeni manik na ka, alas 6 na. Magrosaryu kata, ampo pang mag-Angelus. Kalyan taya i Apu. Balamu ing bie na keng tindahan, ampo itang bie na ketang babo, e parehu." Duality ing aus da kanita. Itang bie na keng pamagtinda na, e na papakit ing bie na keng pamanalangin. I Kristu, sabian na, e makakua keng panglual mu ing kekatang bie kabanalan, nune makakua keng kekatang pilubluban. Itang kekatang kayapan at katutuan keng kekatamung pamagnegosyu, makirap kareng aliwang tau, e tala lolokuan, e tala gagarabyaduan. Bibie tamu itang dapat at maging tang tutu. Iti ing tuturu nang Kristu kekatamu. It is not duality, a conflict of the heart and the mind and the soul. There could even be confusion in the mind. Aus da kanita itang keng pamisip mu, scattered brain, balamu e pare-parehu ing kekang bie kilual ampong bie keng pilubluban. Balamu e tutu ing kekang pamibie-bie. Anya pin pu ating metung a pari, ing lagyu na nitang pari, Dionisio Miranda, metung ya pung SVD. Atin yang gewang libru, ing title ning kayang libru, Loob. Pwede pasibayuan? Loob. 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 O iting pamaniwala na keng panlalawe na keng pangatau tamu bilang Pilipino. Ita kanung Pilipino, maulaga kaya itang pilubluban. Lawen ya pu ing Pilipino. Nang aus da keng Pilipino keng matapang. Nang aus da keng Pilipino ing matapang. Itang atin yang tato, itang atin yang bigote, itang maragul yang muscle, makanyan. O iting matapang, ali, kareng kanung Pilipino, ing aus da kareng matapang, malakas ang loob. O kaya, buo ang loob. E mu akua-akua keng tatu-tatu ampong guli-gulisak atyu keng pilubluban. Misan pu kanu ating metung a lalaki, ane karakal a tatu. Lasenggu ya pu. Paneng miminum keng kantu. Pero ing asawa na, anya kayayat. Yang magobra keng bale, yang maglutu, yang manintunan. Itang lalaki, atyu ya keng kantu, miminum yang miminum. Gula-gulisak ya pa mu. Kaybat pintalan ne ning babai, magagalas 12 na, e pa mumuli. Muli na ka, ngana ning babai. Ba, siyempre, makinuman ya pu, e na buring mipakarine ya. Ing gewa ning lalaki, kingwa ne pu ing kayang manggas, tinas ne ing manggas na. Pepalto ne itang tatu na keni. Tsaka ne pepabasa keng asawa na. Minuli ne pu ing asawa nang babai. Kabilib da pu reng kayang kayabe lasenggo. Lon mu na ne, ngana. Gugulisa ka na kaning asawa mu, pero pepakit me ing tatu mu, minuli ne, ngana. Talagang ika talaga ing matapang, ngana. O, siyempre, ngana ning lalaki, aku matapang ku, ngana. Nanu waring makabit keng tatu mu ken, ngana, binasa de. Mauna ka na, susunod na ako, ngana. O, ita pala ing makatatu kaya keni. Mauna ka na, susunod na ako, ngana. Ing tune matapang, aliwa itang ating tatu. Itang asawa nang babai. Kasi yang manalakaran keng kabiayan da, keng obra da keng bale, ampo kareng pamilya na. E pu makakua keng lakas-lakas bosis, ampo pa keng guli-gulisak. Mangyan po ta pung keng kayapan. Lenyo pu reng mayap a tau nang aus da. Itang mapangade, wa, siguru, mapamye, wa. Pero aus da pu kareng taung mayap keng Pilipinu, magandang loob. Mayap a lub. Itang pilubluban yang kayapan tamu. Mapalyaring siguru, e ne man maragul ing bibie mu. E na ka man makwalta. E na ka man dakal babie, kalupa da reng aliwa. Pero itang kayapan ing pilubluban mu, o ita ing amanuan nang Kristo. Integrity that flows and sustains our life. In integrity, balamu itang kalupa na ing ilug a maragul, mamagus ya. Itang kayang pupuntalan, para-parehu ya mu. Menakit na kayung ilug, mamagus yang makanyan? Kaybat kinabukasan, makanyan ya? E pwede. Para-parehu ya mu pu pupuntalan. Makanyan ing bie metung a tau. A good life flows from within. Ing tune pilubluban, karin manibatan ing kayapan. Anya sana akit tamu ing kayapan atyu na kekatamu. Anak na kata ngan ning Dios. Mebinyag tamu, mayap ta ngan. E ta na pantunan ing kayapang kelual, lawen mu nung nanu ing atyu keng pilubluban. Dimdam ye pu itang first reading, itang binasa nang Atseng Elena. Itang first reading, ibat ya pu keng Genesis. E ko pu makapagtaka, ing Dios tagapaglalang, gewa ne ing tau, lelangan ne ing tau, i Adan ampo i Eva, at dela no king metung a hardin a ausan dang Eden, the Garden of Eden. Biru mu pu, atyu la karin keng paraiso, kanan da ing buri dang kanan. Honey, pulut pakyutan ada, pulut pakyutan, itang karelang gatas anggang bisa la, anggang prutas bisa la, atyu la keng paraiso. Penabili na mu, e ya kakanan ining metung a prutas a ini, ana. Ay, mikasala kayu, ana. Pero kekayu na ngan yan. Atyu na ko paraiso. Nang gewa na pa pung Adan ampo i Eva, pengan de pa rin itang mansanas. E la pa rin meging sapat karela ing grasya ning bie da. Pwede pala ita ne, atyu na ka keng paraiso, e ka pa masaya. Atyu na ka keng masanting a labuad ning Dios, e ta pa pasalamat. Balu yu pu, anak, buri kang sinabi nang Cardinal David, Cardinal Ambo David. Ngana, nang pagkalungkutan mu kareng Pilipino, ngana. In-interview de pu keng CNN yata ita. Nanung pagkalungkutan mu kareng kayanakan a Pilipino? Deng anak a Pilipino, pagkalungkutan ku potang ing karelang planu, makananu la mag-abroad, nung makananu la mako. Sayang, ngana, sana mangarap lang masanting a Pilipinas. Sa ta pangarapan da pa mu itang akit da nung anti ya kasanting kekatang lugar. Siyempre, nang puala ku, mas matas la sweldo siguru abroad. Wa pin naman, ne pu. Pero dakal ku pu kakwentung ibat abroad, pantunan de ing bie keti Pilipinas. Pantunan de ing tula tamung masaya, sisimba, mangadi. Atin tang oras keng pamilya. Atin tang oras kareng siping bale. Ditak a marites keta, ditak a marites keta. Ditak kwentu-kwentu. Ne kaya man tutu ing pipagkwentuan tamu. Pero masaya tamu, ne pu? Ing amanuan ku mu pu, akit ta sana ing paraisu, atyu ne keng pilubluban tamu. It's already there. Siyempre, atin dita kakakulangan, o dakal a kakulangan, dakal ta pa e buri, keng politika, keng gobyerno, dakal. Pero sana akit tamu, madakal nang binye ning Dios kekatamu. Atyu ta na paraisu. Anya pu, e pu sana mawala kekatamu iti. How do you live your life? Duality or integrity? Itang adwa ka klase pangatau o metung a klase pangatau, nukarin ka man marap kilub at kilwal, metung tamu mu. Iting kekatang mayap a balita, iting kekatang pasalamatan keng Dios. King lagyu ning Ibpa, ning Anak, ning Banal a Espiritu. Amen.